Boletus impolitus, bolet feutré, dit comestible. Cet exemplaire est un peu sec. Chapeau hémisphérique à convexe et rarement bosselé. À cuticule mate et finement velouté. De couleur beige grisâtre à beige rosâtre, parfois à reflets verdâtres ou brunâtres. Tube d'abord jaune, puis jaune verdâtre et ne bleuissant pas. Pores de même couleur que les tubes et parfois rosissant comme vous le constatez. Pieds trapus, jaune sur les deux tiers du haut et rosissant vers le bas, qui est souvent appendiculé, avec une cerne rosâtre vers le haut. Chair blanchâtre et immuable, ou jaune pâle. Sauf vers le pied, qui est, comme vous le constatez, souvent coloré de rougeâtre, ainsi que dans les morsures. La chair ne bleuit pas. Odeur diode, surtout vers la base. Saveur douceâtre. Saison été, automne. Habitat en forêt de feuillus et plutôt sur sol calcaire, bord de chemin et lieu herbeux. Confusion possible avec Boletus depolitus et d'autres bolets. Voir les vidéos correspondantes. Donné comme comestible, mais vu son odeur iodée, pas très attirante, il est préférable de le laisser.